Tuguskabasyo mwancho morigeria hegati yabarai abakoro kurwa sense mu ibunge Nyaribari Chache county ya Kisii abo bono bakabera ba councilor igono besokire na kwamiria enkwana yoyo kabero munyakero bw'ekyombe kya NCIC Charles Nyachae ase harokanete kumusira na komwa hokoboko umurwanda rw'ekergo ky'obojumba sense mu ibunge yo ya Nyaribari Chache asobo chori bole bosyo umweshimiwa Okongo Nyambane ase umuyiga hoyo mu bw'amatanga ime ye ibunge yo heikiaita nigo bona barayabo baganire abanyaribari kwegwari bagali ogochorera umurayo libaganete kurendeta ligochorerwa huna amatuko aitire nigo bona baganire abarayi bonsi oboko boli ekirugo cy'obujumbe ase bungeyo wesokya nabo igokonia kisere cyabo asabamenye bebungeyo Umunyaribari power the unit of umunyaribari power kutwabera bagambi ntutageta maskania yagendera Nyaribari nebwata abantu bari Nyaribari abutari omonto yomo igatore noburo ande toge chiringa Nyaribari ntutagiti nagochorero kirengaki abantu bonse bari Nyaribari bakuburi chikura na baito abana baito tigabasoke lakini ntutagiti omonto gendo ragere saragera kuru ochaka kototebye ngangaki ekere tu akwanto mukutano urenge village back muna Nyaribari kuruga paka rugoro chinyomba chonse pya Nyaribari twatebeta abantu baito tobamo tukwanene ryogi erimo ekere guchikuikana no bochori twatuka turamo igobono ekina kigia toretera n'abantu abaminto buno bakira bonsi igatogo tebanga omonto ori okorete amagoso yo goteba Nyarebe igatogo mutsaba akora poro chiguchisa Abanyaribari fere tutati eturate yo bagaka Abanyaribari barusi amaine bagaka nabangina bakore ekegusi keri na abantu ba ekara bagekirgo igo twakanire kabisa amatanga kero montachira amatanga igaro asokorere CSF family tari go chikwendo somebody iguno boridi obuno bochinga abantu baito ntona letigo ganje nani ngote byo mwana Charles Nyachae I just want to address him because na kwana nje zimi lakini ndale koma tebinga ndekemo Charles eradi kange wacho okuboli abantu rarangeria bagaka bande turayiga bono twaragambira n'intwe otoboli na kimoro Nyaribari yitega koraki bintu yasariki ayangwaragete okaraga omoindi okaraga omonto korokutangi twakora chance yawansi basaliti baruro bono otiga Nyaribari yakoriki araga omonto yatagete Nyaribari bikaraga omonto atagete because ndo bwatenia yo kubwatisha mwana itomatiangi ndo taiti nando ingotwara emefrugano ga in between enia yeto buno mogusi tobe ngente kama to wati matiangi to bere jubili egera to koreki na lituraji gokonye omugesa kugito igorari andu bwati mechando ali matiangi tore utena umo daba igorari matiangi mo kwa igorari matiangi fifa matiangi igaria matiangi nkolengia egia very clear tugucha guchansa abana baitu na bange batagete gasi na ndi bagwari committee bonsi bachichi especially constituency ya Nyaribari Chache ntu batagete bacha bonsi pintu gwete bakali gose 10 bake na baito bone gentu yo gaturata kegeri ngatiga baiche batebe mwana abo baoni kisera chiabo bagokora Nyaribari nakore gento Nyaribari nakore Nyaribari nakore bamintu ngete kuchia mwana gwetani yo nandi naro atatika tokoteba ikamuna bagaka bekenyuriki Nyaribari Chache ntugutaka musajo ndere acha gutotebera nga Nyarebe igongo sabanga abantu baminto tutiga gochorerwa omonto asogwanja kwenu tiga Abanyaribari boka batisaiti ngaki ingoba gocha gochora abana baminto bonsi piorio otagete nga nekero gekiatagete tigajiche baoni chisera chiabo ekera baoni chisera chiabo egera Abanyaribari boka bangina bamura bagaka batisaiti ngaki oyo okwanira mangana maya ntubwana tatomochore kerogo